السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Bapak Ibu tiang jemaah majelis taklim, laki bini, mamiq niniq, sanak bije, ariq kakaq. Alhamdulillah, mangkin tidak terasa taun saq piran pelungguh berada di bulan saq mulie, yaitu bulan Muharram. Mangkin bedait, tepedait malik siq Allah, siq bulan saq mulie malik, yaitu bulan Muharram mangkin. Ternyata tanpa kita sadari, umur pelungguh tiang, eleq mulai tahun kemarin sampai mangkin kurang setahun, nine tuan. Kurang setahun. Andeq te berumur setahun karing lemaq, bedait beke bulan Muharram, kurang setahun malik. Entah pire umur mangkin. Mu pire tenasipang, pire yang kah janji beke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah lemaq aru tetebait? Apakah karing seminggu? Apakah karing sebulan? Apakah karing setahun? Apakah karing 5 tahun? Apakah karing 10 tahun? Wallahu a'lam. Ndeq duga-duga, Bapak Ibu. Dengan lumbar jok bangket, Bapak Ibu. Seminar paling karing seminggu jaq pegabah turun parin yen kuning isian. Lelah istirahat, teman telah eleq napi aran niki das, muni kita bebelin. Ndeq nuah sakit. Masih warga tiang, masih keluarga malah. Bangket ke lemaq-lemaq, sampai magrib, zuhur ndeq nuleq, asar ndeq nuleq, magrib gupus ni nembe leq amaq kanak keboyaq. Teboyaq jok bangket ternyata wah kerong, Bapak Ibu. Ya, ndeq taun, ndeq nuah sakit. Tetangga saq puluhan tahun sakit, 10 tahun sakit, berharap-harap keluarga mesaq, mudah-mudahan ya juluan mati kelelahan terus. Ternyata masih ngirup sampai mangkin. Ni saq sehat, bugar, wal afiah, mu iye bejuluan ya tuan. Ndeq taun taq umur niki. Ya, mangkin lueq dengan saq ndeq nuah sakit, ndeq nuah kembe-kembe sakit tulu pun ndeq nuah. Mana-mana tau uman, ye mati. Kembe mati baru ye kanceng ke. Ndeq perlu ya perlu sakit dengan mati niki. Ndeq perlu ya batuk. Ndeq perlu ya sakit keras. Sehat pun bisa mati. Mati selapuq niki pasti dan pasti. Enggak anet laiq. 100 tahun saq piran pelungguh tiang ndeqman araq. 100 tahun yang akan datang selapuq sade niki ndeq pasti araq. Ndeq araq, araq selapuq dah. Mbe lain tu? Dalam kubur. Itulah tempat kubur, tempat rumah kita yang abadi. Yang pun leq mangkin, leq persiapan diriq, ndeq natuan, ndeq naraq malik, ndeq naraq lain. Modal pelungguh tiang untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq lain kecuali iman dengan amal soleh. Iman sama jauq, alhamdulillah. Lamun ndeq kena pelungguh sami yakin jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kena pelungguh sami ndeq beriman jok Allah, maka ndeq mungkin Bapak Ibu niki yang melinggih leq majelis semaran niki. Kena pelungguh sami yakin, sai-sai saq ngaji, mu dengan setiap langkah sama langkah ie leq gedeng, maka ini akan menjadi penghapus dosa tipaq dengan niki. Sai-sai saq tokol leq sopoq majelis taklim, sendeqman bubar leq pengajian niki selapuq dosa yang tapusang siq Allah. Niki janji Rasulullah, janji Allah, pasti Bapak Ibu. Pelungguh sami yakin, lamun ndeq percaya, ndeq mungkin yang melinggih leq majelis saq mulia niki. Maka persiapan nikilah iman. Iman dengan amal soleh. Amal soleh niki napi? Napi perkara-perkara saq tesuruq siq agama mauq gaweq niki aran amal soleh. Lamun perkara-perkara saq tesuruq siq agama ndeq gaweq kan, maka niki aran amal salah. Yang ngaji niki perintah Allah ndeq? Perintah Allah. Contoh leq Rasulullah ndeq? Contoh leq Rasulullah. Man kharaja li talibil ilmi hatta yarji'a fa huwa fi sabilillah. Sai-sai saq sugul leq balen dengan tujuan untuk mencari ilmu, fa huwa fi sabilillah, hatta yarji'a fi sabilillah. Sampai dia kembali lagi ke rumahnya, maka tetap dengan itu berada di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka mun pelungguh sami makin nyeket ngaji baq niki Bapak Ibu, moye tat mate jaq, alhamdulillah. Kesulit dengan mate nyeket ngaji. Araq serminan berita dengan ngaji nyeken bagus, pendengah mu, pek, mate ndeq araq, jarang nggih. Eleq bangket, eleq kasur, eleq lasah, eleq kamar. Jarang dengan nyeken ngaji, niki saq meninggal dunia nyeken sembahyang, jarang. Padahal ie mauq cita-cita. Mudah-mudahan meninggal dunia nyeket sujud, nyeket sembahyang, nyeket ngaji, nyeket silaturahim, nyeket bersedekah. Selapuq pelungguh sami niki pasti te berangen bercita-cita melet ninggal dunia dalam keadaan maraq ni. Nah, ie saq sulit laloq Bapak Ibu, maka ya berusaha. Mudah-mudahan pelungguh tiang niki meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Makin bulan Muharram Bapak Ibu. Napi basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah." Sesungguhnya bilangan bulan saq araq yang ada di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu semenjak dibuatnya dunia fana ini kelueq naraq 12 bulan, Bapak Ibu. Pire bulan dalam setahun? 12 bulan. Mulai leq Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rajab, Sa'ban, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Fihinna arba'atun hurum. Di antara se-12 bulan niki basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq bulan saq teparan aran Ashurul Hurum. Bulan yang dimuliakan oleh Allah. Bulan yang dibanggakan oleh Allah. Sai-sai saq ibadah leq bulan niki, maka akan dilipatkan dan gandakan ratusan bahkan ribuan kali lipat daripada di luar bulan saq empat niki. Bulan napi niki? Pertama Rajab, Zulqa'dah, Zulhijjah, sama Muharram. Mangkin bulan Muharram, alhamdulillah, niki termasuk bulan secara umum disebutkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Dan secara khusus disebutkan dalam hadis, empat macam itu adalah termasuk bulan Muharram. Kelebihan bulan Muharram, Bapak Ibu, dalam beberapa hadis disebutkan, napi tetep mulia angen bulan Haram niki, apakah cukup bahagia doang? Baun masih. Apakah dengan mun datang bulan Muharram, mulia teroah? Ini masih. Mun datang bulan Muharram, pacu ibadah, side solah masih. Berembe tate ibadah, bersedekah baun, baun. Puase baun, baun. Sembahyang baun, baun. Ye bau doang. Tergantung, yang penting amal so. Yang pun dalam syair ulama disebutkan, Bapak Ibu, yang kutip dalam satu kitab, napi bahasan ulama, في يوم عاشوراء عشر تتصل بها اثنتان ولها فضل نقل. صم صل صل زر عالما عد واكتحل. رسل يتيما تصدق واغتسل. وسع على الإيال قلم ظفرا. وسورة الإخلاص قل 1000 تصل. مستفعل مستفعل مستفعل. مستفعل مستفعل مستفعل. Ye, lagu Sunda, ini Bapak Ibu, nggih. Karena tiang sekolah eleq Sunda, eleq Banten, atau sekolah laeq. Lagu-lagu kampung-kampung aja, lagu-lagu maniki jamak taon. Niki aran Bahar Tawil. Jadi napi bahasan ulama, في يوم عاشوراء عشر تتصل. Di dalam tanggal jelo, tanggal 10 bulan Muharram, ada 10 macam yang muktabar, Bapak Ibu, di kalangan ulama, saq tesuruh amalang untuk menghidupkan bulan Muharram niki. Napi di antaranya, صم صل صل زر عالما عد واكتحل. Sum. Napi kenen sum? Puasalah. Puasalah. Tesuruh puase. Berembe tate puase, dendeq bekelor. Ndeq mejan, mejan jaq terlalu kasar. Mejan jaq dine araq upaq, araq mejan. Niki jaq berupaq. Sai-sai saq puase, yang tican upaq. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin, Babu Fadli Yaum Asyura disebutkan oleh Abu Lais As-Samarqandi. Napi base niki dalam beberapa riwayat hadis dengan sanad yang panjang. حدثنا الحكيم أبو حسن علي بن حسين السرداري. حدثنا أبو جعفر أحمد بن حاتم. حدثنا يعقوب بن جندب عن حامد بن آدم عن حبيب بن محمد عن أبيه عن إبراهيم الصاعقي عن ميمون بن مهران عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Lueq seceritakan ulama-ulama, otomatis niki ahli hadis selapuq saq mauq sebut baruq niki. Napi basen Abu Lais As-Samarqandi, hadis niki tiang terima dari Hakim. Siapa Hakim itu? Bapaknya Hasan. Bapaknya Hasan terima dari Ibnu Husain As-Sardari. Kemudian Ibnu Husain As-Sardari terima dari Muhammad Abu Ja'far Ahmad bin Hatim. Ahmad bin Hatim terima dari Yakub bin Jundub. Yakub bin Jundub terima dari Hamid Ibnu Adam. Ibnu Adam terima dari Habib Ibnu Muhammad an abihi. Bapaknya terima dari Ibrahim As-Saigi. As-Saigi terima daripada Maimun bin Mahran. Maimun bin Mahran terima daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Kemudian Ibnu Abbas mengatakan beliau bersabda, Sayyidina Rasulullah bersabda, "Man shoma yauma Asyura," sai-sai saq puase pada jelo Asyura. Biaran jelo Asyura, tanggal 10, Asyrun asalnya. Mun tanggal 9, Tasu'a, Tasi'un atau Tis'un. Nah, sai-sai saq puase di tanggal 10, yaitu Asyura, minal Muharrami, daripada bulan Muharram, ya mangkin niki pas bulan Muharram. Tanggal 9 berarti jelo napi? Mangkin tanggal 8. Lemaru siwaq. Lah, 10 jelo napi berarti? Selase. Jelo Selase. Sai-sai saq puase leq tanggal bulan Muharram jelo Selase. Nah. A'tahullahu sawaba 10.000 malakin, basen Rasulillah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan karuniakan, akan berikan kepada orang yang mengagungkan, memuliakan bulan Muharram dengan berpuasa, yang tican pahale pade maraq pahale 10.000 para malaikat. Lueq ndeq? Mase ne beriq lalo pahale, buat mejan doang. Saq ican pahale, Bapak Ibu, sai? Pak Kadus atau Pak Lurah? Camat atau presiden? Allah Subhanahu, Allah saq Maha Kuasa, Maha Kaya, Maha Pemurah. Allah ndeqn pelit. Allah Maha Kaya. Yang betesuruq nginding tipaq Allah, napi pun meleq tunas juk Allah. Dendeq nunas juk manusie. Lamun mele nunas juk, memele sesuatu, mintalah kepada fasta'iz. Fastas'al. Nunaslah kepada Allah. Lamun mele tolong, minta pertolongan, minta pertolonglah kepada Allah. Lamun mele tunas perlindungan, tunas perlindungan juk, hanya Allah doang yang mampu, Bapak Ibu. Maka yang pun andin Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pahale selueq-lueqn pun datang ican siq Allah, maka kuasalah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini jeleng. Sehingga dalam hadis disebutkan, lamun selapuq manusie nunas tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nunas selapuq, "Ya Allah, ican kaji mobil 10, ya Allah," tebeng siq Allah. "Ya Allah, ican kami bangkat 10 hektar," tican siq Allah. "Ya Allah, ican kami bije anak 10, 12," tican siq Allah. "Ya Allah, ican kami senine empat," tican siq Allah. Sampun nunas apa maniki? Oh. Mau nunas dia boleh-boleh dan benunas niki ya kode-kode. Belakoq laguq. Dan bani terang-terang kan? Nunaslah sama Allah. Onde kebede bani aku, Bapak Ibu. Laguq nie banian. Yo, onde apa, ndeq kebede bani. Laguq nie banian. Nah, jadi nunas, mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tas'alanna bani Adam hajatan. Benar gendingan saya mantap. Was'alil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Wa bani Adam hina yus'alu yaghdabu. Was'alil, mintalah ila abwabuhu la tuhjabu, kepada yang pintu gerbangnya tidak pernah tertutup. Sai niki? Allah. Piran pun tetaq getok pintu, ya tedengah siq Allah. Hingga sembahyang subuh, sendiman dengan tuis, ketok pintu, wudu, sembahyang dua rakaat, ya Allah. Ican kaji murah rezeki, utak niki wah semiliar dilunas, pelungguh saq sugih, ya Allah. Yo ndeq tunas, Bapak Ibu. Enggak-enggak leq tenunas Allah. Lamun tajuk Pak Lurah jadi naraq. Ndeq bedoe, yo ndeq tetekene. Pak Camat, aku masih nyalon jadi DPR unian. Pak Bupati, aku masih nyalon jadi gubernur. Beda ke B. Tapi was'alil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Tapi mintalah napi pun hajat kepada pintu gerbangnya yang tidak pernah tertutup, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sembahyang hajat, napi hajat minta kepada Allah, Bapak Ibu. Andai dia sakit, napi dia ambil nunas Allah. Sampun amalan niki. Lamun sakit langsung sembahyang sunat. Mbe lain mun sakit? Sai mauq teinget pertame? Dokter. Demen sakit gigi, ya Allah, tu dokter jauh, jauh dokter tu, hampir manjur sekali wah anu ni. Langsung inget dokter, Bapak Ibu. Demen sakit tulun, langsung inget jauh bintang tujuh. Tidak ingat kepada yang memiliki bintang. Dia langsung ingat jauh bintang tujuh. Oh, bilingnya bintang tujuh nggak nawat bintang tujuh doang sakit tulun niki. Padahal lamun napi pun kebutuhan, napi pun hajat, lamun sakit, saq pertame lait adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nunas. Itu yang kadang-kadang kita sering lupakan dan kadang-kadang kita pun tidak pernah mengamalkannya, Bapak Ibu. Lamun butuh, lamun berhajat, nunas julu. Ande melumbar jauh peken, sembahyang hajat julu, sembahyang duha julu. Sebab Dia yang membuka segala pintu gerbang rezeki niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Was'alil ladzi abwabu la tuhjabu. Meminta kepada pintu gerbangnya yang tidak pernah tertutup, yaitu pintunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tas'alanna ila bani Adam, nu ndeq bae nunas jok bani Adam. Ite demen ngene jok ane. Ini keimanan, Bapak Ibu. Ie aran keimanan niki. Perlu kita coba keimanan pelungguh tiang niki. Dia sekadar onit doang kene Allah yakin, Allah kuasa, Allah memberikan rezeki jok panjak, Allah kuasa selapuq. Onit-onit doang laguq ndeq tuah cobaan. Berembe tande cobaan mangkin, lamun berhajat, minimal sembahyang sunat dua rakaat, sembahyang hajat, ya Allah. Tiang butuh mangkin jaq lalo berhaji, ya Allah. Sampaikan, mudah tahun depan tiang bernasib berangkat haji. Sampun amang tunas kepeng jaq inaq tuan. Lamun tunas kepeng lain wah nang pikiran laun. Ya Allah, mudah tiang kepeng semiliar, ya Allah, lamun kemudian kepeng semiliar jaq, ya berangkat haji bikin senina anak ke basem. Ngupas tetuaraq dengan jaungam kepeng semiliar. Kire-kire berubah pikiran atau ndeq? Ini yang berubah, datang jauh bale, tok, tok, tok. Nah, kake, cerite naraq kepeng, naraq tanaq tejual tu harus 2 hektar. Oh, kedung saraq kepeng, mah, buruk pun berhaji, ni kepeng ni semiliar. Berubah angen Bapak Ibu. Ya, jadi ie bebase niki dalam kitab niki, saq tesebut dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Sai-sai saq puase tanggal 10 bulan Muharram, maka yang tekaruniaq siq Allah, yang tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, 10.000 malaikat pahale niki. Lueq, lueq ndeq inaq tuan? Allah yang ican pelungguh tiang niki. Ndeq presiden maraq baruq. Maraq sampai yang sadis baruq niki, lamun selapuq manusie ye tunas jok Allah. Ile mulai zaman Nabi Adam sampai manusie terakhir, mu yang tican satu-satu per orang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi pun hajat, maka tak ubahnya. Andeq tacelup ime te leq lautan, mbe saq mauq angkat niki mu penggeriq nikilah. Itulah yang dibagi oleh seluruh manusia. Mu sise saq lautan niki, ie saq masih tersisa di khazanah Allah. Ie yang saq masih tersimpan dari kekayaan Allah. Jadi wajar. Andeqne Allah ye berjanji muluk-muluk, ye penoq-penoq niki wajar karena Allah Maha Kuasa. Allah Maha Kaya. Allah Maha segala-galanya. Lamun ite jaq mele ngowor doang, ndeq mele pesugul. Ya pun kalimat ulama sebaruq niki, "La tas'alanna bani Adam hajatan." Dendeq bae ngendeng jok manusie. Laguq ngendeng, "Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu." Bahkan Allah lamun mendeq tendeq, mun endeq, endeq endeng, Bapak Ibu, maka Allah akan menggah sili lamun tendeq nunas. Lamun mendeq bedoe hingga sembahyang, menggah Allah. Maka wajib berdoa, sebab doa itu adalah perintah Allah. "Ud'uni astajib lakum." Nunas kamu pade, basen Allah. "Astajib lakum," maka pasti keterima. "Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bani Adama hina yughdabu su'alahu, inda su'alahu." Laguq namun manusie, nie lamun tendeng justru gedekan. Sili, ya. Walaupun araq dengan saq andeq tendeng sekali, cemoh tendeng. Beruen, Bapak Ibu, lamun araq tetangge mangkin butuh aiq lengkoq. Nah, kake ne kendeng aiq, Ndeq naraq aiq lengkoq, aku mau kendeng aiq pam seember. Ah, bait te aneh, bait te, bait te. Mbe sepire semeleq, ya. Mau jauq ember, due telu mau jauq. Terus lemaq aru dateng malik, ne kake meleq aiq ne malik, bait te mbe te aneh. Jadi kendur suare. Hari ketelu pade malik, ndeq naraq aiq lalo nunas, lalo ngendeng, ne kake meleq aiq ne, tie bait, tie bait ne. Hari keempat, ne kake meleq aiq. Hari kelime, ne kake nendeng aiq. Batun mate, ndeq bedoe aiq minum. Mbe engkah kesabaran jari manusie coba? Paling telu empat kali tendeng wah gedek kata. Padahal ndeq tuah meli misal korek api bedeta sekeq, mau pire-pire kawin dengan bibih misal. Maka ke nendeng korek api. Maka ke naraq korek api, araq, araq. Langsung entong iman sakit, mengganggam. Ni, ni, ni. Maru bedait araq korek api. Araq. Lah, bedoe araq korek api. Dia bedoe korek api meno. Manusie. Enggak nengkah paling beli nak telu kali. Iye mawinan dalam kalimat ulama niki, "Wa bani Adam hina yus'alu yaghdabu." Anak Adam manusie niki yan gedek lamun tendeng. Sekali mare baruq niki ye mele laguq due telu kali je tendeng be cobaan. Pemurah jarue laguq pire rengkahan. Laguq lamun Allah Bapak Ibu, sirit nunas, silit ngiding, sirit demen. Aku meno kelaeq senunas ni dukah bae, tica meno ya kelaeq ngiding bangkat sekta laguq tetep sare doang bangkat tengah. Dia sembahyang nunas sampai nangis, justru semakin nangis kita Bapak Ibu, semakin senang Allah mendengarnya. Laguq sampai mati ndeq tica bangkat meno sekta, lemaq tu terima nilai akhirat. Haget amun mabede bangka sektar engkah melalu ngaji. Allah mahawikan Bapak Ibu. Nunas niki ndeq terugi. Napi pun ya tunas ndeq rugi. Sebab minta itu adalah ibadah. Sehingga dalam kitab niki, ande lemaq ile akhirat Bapak Ibu, selapuq umat Rasulillah niki yang tetampaqang ruan pahala saq nunas juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu menggunung-gunung doa yang di mana di dunia dulu ndeq terima siq Allah, akhirat ndeq terima. Demen sermena ruan pahala saq menggunung-gunung napi undi manusie Bapak Ibu. Ya Allah, lamun mentie ruan pahala ke ile akhirat, kadi yak nunas bejuk Allah ande saq selapuq due niki ndeq bae terima sekeq-sekeq uni ya. Iye basen hak Rasulullah cerita pelungguh dia niki. Iye uni manusie mereka tao meni pahala ke ile akhirat aja. Ande kenunas bae juk Allah, ande ya Allah, ndeq terima due kaji ya Allah, tiang milik ande setetap sehat laguq ndeq terima due ke ya Allah. Meno kemeleq ete. Iye ile akhirat ya Bapak Ibu. Makanya selapuq semut tendeng mele terima. Ndeq naraq ndeq mele terima. Napi mum tunas niki iye kemeleq ete. Ya Allah, milik sehat, milik sehat benaran. Ya Allah, milik sugih, milik sugih benaran. Milik bedoe montor, milik bedoe montor, dia sekadar meminta hanya untuk tampungan kita di akhirat, maksud tiang. Milik di dunia niki doang. Nah, jadi kemudian Nabi bahasa Rasulillah, "Wa man shama yauma Asyura minal Muharrami utiya sawabu 10.000 hajjin wa mu'tamarin wa 10.000 syahidin." Sai-sai saq puase tanggal 10 bulan Muharram, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yan ican tipaq dengan niki pahale 10.000 haji dan umrah dan 10.000 orang mati syahid. Masya Allah, luar biasa. Nah, kalau emang insya Allah het puase Bapak Ibu nggih. Niat puase jelo laguq Nabi bahasa Rasulillah ketika beliau sampai di Madinah, muserminan orang-orang Yahudi niki puase Bapak Ibu tanggal 10 bulan Muharram, maka Rasulullah berbahasa, "Puase napi niki dengan Yahudi di Madinah ni? Puase napi? Dikembiakan puase." Maka mereka menjawab, "Oh, karena kami ya Muhammad puase tanggal 10 bulan Muharram, karena nabi kami Nabi Musa alaihissalam, di sanalah dia diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari kejaran Firaun. Di sanalah Allah Subhanahu wa Ta'ala menenggelamkan Firaun. Oleh karena niki, karena saking syukurnya kami Bani Israel, maka kami puasa setiap tanggal 10 bulan Muharram." Ye duni dengan Bani Israel laeq dengan Yahudi di Madinah, Bapak Ibu. Nabi bahasa Rasulillah, "Ana aula bi Musa minkum." Ulama meno jaq, aku kepada Musa itu lebih utama daripada kalian. Lebih utama aku sepuase daripada kalian. Lamun kami ini saudara dengan Nabi Musa. Saudara dalam kenabian, Bapak Ibu. Maka saya lebih utama seharusnya yang puasa tanggal 10 untuk memuliakan daripada Nabi Musa alaihissalam tatkala beliau dikejar oleh orang kafir. Maka yang pun beliau berencana, "Hai umatku, lemaq lamun tanggal 10 bulan Muharram jaq, yat pade puase nggih," base Rasulillah. Laguq ane saq ndeq bareng bikin dengan Yahudi, puase 10 itu iringi dengan tanggal 9 endah. Atau lamun ndeq tao tanggal 9, tanggal 11. Berarti tanggal 9, 10 atau 10, 11. Due jelo, Bapak Ibu. Ndeq saq sejelo. Enggaq lamun sejelo niki Bani Israel sejelo dan puase, ndeq due jelo. Maka ane saq ndeq pade entah bikin Bani Israel, maka Rasulullah suruh kita tambahkan satu hari lagi. Lamun tanggal 10 jelo Selase, berarti Senin puase, Selase puase. Atau Selase puase, Rebo puase. "Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum," base Rasulillah. Ane saq ndeq serupa. Rasulillah bareng jeloan doang bikin dengan Yahudi, Nasrani, den kayun, Bapak Ibu. Jeloan doang ya bareng. Apalagi entan. Niki makin ite kan kena dikondisikan dengan lingkungan. Bareng rue bikin dengan Yahudi, bareng rue bikin dengan Bali, bareng rue bikin dengan Buddha. Pakaian pade rue pakaian, dia tambi Islam lagi mbe dengan Yahudi. Kena situasi kondisi maraq niki. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'im ma nawa. Sesungguhnya segala amal niki tergantung niat. Napi semut niatan, ye yat mauq. Lamun berniat puase lemaq aru, mu ternyate ndeq puase, mauq pahale puase. Niki konsep, Bapak Ibu. Tanggal 1 bulan Muharram niki tiang wah berniat puase lemaq aru jaq puase oning ke. Mu tetu pas jam 10, Bapak Ibu, maraq dengan undang ta. Roah. Kedung gorok manuk isi berencana leq ubian. Lamun nyunjut be sorban berangkat lalo roah. Tersatu mekemai irun manuk niki, manuk panggang, manuk mengoyang kenohon. Burung puase, mauq pahale puase, di mana burung puase, sebab wah berniat puase, ndeq terugi lamun bertijarah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun ane tercerita bahwa masalah semaniki, Bapak Ibu, minimal yat berniat, insya Allah lemaq jelo Senin Selase ya puase. Adapun setelah niki terserah pelungguh yang puase silaq. Ndeq masuk di masalah. Sunat nggih. Nah, laguq yang penting pasang niat, ya berazam leq makin niki. Nah, kemudian Nabi, Bapak Ibu, setelah puase, sum shalli shal zur aliman ud waqtahil. Selanjutnya Nabi tentang cara mulia bulan Muharram selain puasa, sholli, kerisaq sembahyang, Bapak Ibu. Menjelang bulan Muharram niki leq makin leq kerisaq sembahyang. Sandiman wah sembahyang qobliyah, qobliyah gawe makin, ba'diyah, ba'diyah. Semungkin sewah serakaat, dua rakaat, entan tambah empat rakaat. Dan wah sembahyang tahajud minimal dua rakaat coba. Dan wah isyraq, coba isyraq. Pahala kebeliq. Man shalla jum'ah, man shalla subha bil jama'ati, summa jalasa fi majlisihi yadzkuruna Allah ta'ala hatta tatlu'a syamsu, summa shalla rak'ataini kana lahu ka ajri hajjin wa mu'tamarin tamatin, tamatin, tamatin. Sai-sai saq sembahyang subuh secara berjamaah, kemudian inggas niki tokol leq taoq sembahyang, zikir sampai terbit matahari, inggas niki sembahyang sunat dua rakaat, tersebut aran salat sunat isyraq. Salat sunat isyraq. Maka Nabi base Rasulillah, kana lahu ka ajri hajjatin wa mu'tamaratin wa umratin tamatin tamatin. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan pahala sama seperti dia berhaji dan umrah yang sempurna dan sempurna dan sempurna. Ya, kemuraq niki. Mun ndeq tao, mun ndeq duah ngaji, manike jaq tao mele gaweq na tuan. Berkah saq melinggih leq majlis pengajian. Alhamdulillah, minimal sekali tegawe mesti syukur. Siapa tahu ya sekali niki kita terima. Siapa tahu kita terima. Ya pun pegawean saq temaraq masalah solah niki, kebaikan saq temaraq kesolahan niki minimal mun gaweq mane-mane sekali. Mane-mane sekali. Lamun toaq gaweq mane-mane sekali, maka takun min ahli al-amal. Maka dia akan menjadi ahli amal, walaupun hanya sekali doang. Nah, ya keutamaan niki. Maka sai-sai saq sembahyang isyraq dua rakaat, maka kelemaq niki yang tican pahala pada maraq pahala haji dan umrah. Hadis niki dalam riwayat Imam Tirmizi, kedudukannya hadis hasan, Bapak Ibu. Jadi boleh dijadikan sebagai hujah untuk menjadikan kuat amal kita, nanti semangat beramal. Kekuatan daripada solat sunat isyraq dua rakaat. Napi jari ayat, napi unin usalli, usalli sunnatal isyraqi rakaataini lillahi ta'ala. Napi jari ayat, lamun tau apal qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, apa ia baca. Hingga rakaat kedua setelah Fatihah napi, lamun tau surat Ikhlas, surat Ikhlas. Ande ndeq naraq mauq tapal, Fatihah doang. Ande naraq Fatihah mauq tapal, cukup nganjeng doang. Masih ndeq tapal Fatihah. Ini pokok mele nah tuan. Saq mele niki saq penting. Pasang diri andeq mele mangkin. Dene susah-susah. Aku jaq ndeq kuat bayar sembahyang Isyraq kembe, ndeq kapal qul ya ayyuhal kafirun. Ndeq kapal surat, dene baca surat. Iya, rung keutamaan niki sembahyang niki, sembahyang Isyraq. Deman selain malik, deman qobliyah ba'diyah, deman duha. Dua rakaat qobliyah subuh niki Nabi Rasulullah, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat qobliyah subuh itu lebih baik daripada dunia beserta isinya. Cuman dua rakaat qobliyah subuh, angkaq dendeq tinggalin, Bapak Ibu. Berembe putar mepet ande sampai masjid ternyata qomat, ndeq sempat sembahyang qobliyah. Dendeq qobliyah ileq sebelum subuh, setelah subuh saya qobliyah. Kodok kan. Sampun nam ya periduq mangkin dengan wah qomat, aku ni qobliyah, qobliyah juluq nyarpek Allah, makruh hukum niki. Tidak ada solat setelah iqamah. Lamun nah qomat janggang ya solat sembahyang wajib wah niki. Nika kadang meriduq kelebihan dan padali ke perhatian sembahyang sunat. Sampai masjid dengan wah qomat, aku ni sembahyang sunat qobliyah sembahyang juluq Allah. Dengan wah ruku dia masih ruku sembahyang sunat. Semula jayan mau pahala linggis lagu jauh mau. Memperiduq sakodek. Lamun qomat, dendeq sembahyang sunat. Bareh kodokan bau nah tuan. Kan ndeq kanggo sembahyang sunat setelah sembahyang subuh. Lamun araq sebapan kanggo. Kan ndeq kanggo sembahyang sunat setelah asar. Lamun araq sebapan kanggo. Araq aran sababul muqaddam, araq aran sababul mutaakhir. Lamun sababul muqaddam kanggo gawean hingga subuh, kanggo gawean hingga sembahyang asar. Be contoh, tame masjid. Tame masjid hingga sembahyang asar. Oneq sembahyang asar tu masjid satu, nah masjid lainan. Mau lumbar juk masjid selainan malik, sampai niki jam 5.30, sembahyang sunat dua rakaat juluq. Kanggo. "Idza dakhala ahadukumul masjida fala tajlisu qabla an tusalliya rak'ataini." Apabila kalian semua, salah satu di antara kalian masuk masjid, dendeq mbayar tukul juluq senimam sembahyang dua rakaat, dua rakaat. Sembahyang tahiyatul masjid juluq sebagai penghormatan. Ia tanda jari temui. Ia tanda jari tamu. Lamun bertamu juk balin presiden, minimal lepas salam. Juk balin Pak Kadus, lepas salam, dendeq nyerogot tame di dalam bale. Juk sangkok, lepas salam sebagai takzim, sebagai hormat, tanda saq sopan santun jari tamu. Demikian juga yo tame juk masjid, karena al-masjidu baitullah. Maka harus beradab. Ni kita mau masjid be misalnya kontek, mbe ngerukuk, mbe ndeq sembahyang sunat, mau ngeraos dunia. Oh. Kenapa bisa seperti malam niki? Karena ndeq taun adab kan Bapak Ibu. Lagu lamun tuah ngaji jah hati-hati ente. Mbe saq kenaq, mbe saq salaq. Iya keutamaan ngaji niki maniki. Terus napi anda Bapak Ibu salli, lebih-lebih sembahyang jamaah dendeq bae ndeq tinggal ya sampai ketinggalan sembahyang berjamaah, berjamaah. Salatul jama'ati afdalu min salatil fazzi bi 27 darajatan, rawahul Bukhari wa Muslim. Sembahyang berjamaah itu akan dilipat gandakan 27 kali lipat daripada sembahyang mesaq. Ini kadang-kadang yang kurang kita perhatikan. Mau sembahyang mesaq jaq sembahyang bulan Ramadan. Nyerepaq jok masjid, mbe melayaq makaken, ya kelalu tarawih unian. Nyerepaq. Sampai masjid ternyata dengan wah mulai tarawih, langsung milu tarawih. Yuh, kemia kema sembahyang tarawih si sendiri memang sembahyang isya. Wah, kena sembahyang isya tu balik baru unian. Ah. Lamun sembahyang isya justru masjid tahu sembahyang tarawih balik. Atau ane sembahyang wajib, sembahyang isya masjid, sembahyang tarawih juga masjid, bagus masih. Laguq artinya jangan hentikan sembahyang sunat dari masjid. Afdalus sholati lirrajuli fi baitihi illal maktubata. Seafdal-afdal sembahyang tipaq dengan mame niki leq balen, kecuali sembahyang wajib. Jadi lamun sembahyang sunat paling afdal jari leq bale. Seafdal-afdal sembahyang tipaq dengan mame niki leq balen, sekalipun tanah haram taoq bale. Apalagi leq Jago, afdal sembahyang sunat leq bale, ane saq ndeq rugi laloq bale niki. Sebab lamun bale tegawe ibadah, Bapak Ibu, sai-sai saq zikir leq bale, sai-sai saq bace Quran leq bale, maka bale niki atau rumah niki akan dipandang bercahaya oleh malaikat yang ada di langit Allah Subhanahu wa Taala, maraq entan pelungguh niki saq berada di bumi memandang bulan atau memandang bintang. Semakin besar lokasi yang digunakan untuk berzikir kepada Allah, maka semakin besar juga cahaya yang nampak di langit oleh malaikat. Makanya yang pun penting niki, laguq lamun araq bale solah, dilah niki 100 watt doang dilah. Laguq ndeq naraq dengan ngaji, ndeq dengan sembahyang sunat, maka enten tepandang siq malaikat niki gelap gulita, apa, peteng dendet. Cuman terang wah. Ite doang pandangan terang bale niki. Laguq malaikat tidak memandang terang, peteng dendet. Apa bereng-bereng tie ni, monten manuk tu. Kubur. Ya, pembahasan Nabi, bahasa Rasulullah, "Zayyinu buyutakum bizikri." Hiasilah rumahmu dengan zikir. Ya pun perlu sekali-kali roah leq bale. Undang masyarakat. Yang kembe inaq roah-roah, yang zikir wah. Nah, tempat yang kita tempati itu akan barokah. Itu pentingnya, Bapak Ibu. Maka majelis sama niki, walaupun sederhana majelis niki, lamun keteleqan, masih solahang majelis sekali kurang daripada niki. Laguq kalau dipandang di sisi Allah Subhanahu wa Taala, di mana pun tempat itu ada majelis zikir, ada majelis pengajian, maka tetap akan dipandang mulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sekalipun saq hadir niki, saq toaq-toaq, saq bongkok-bongkok, saq batuk-batuk, saq baok-baok. Sekalipun maraq niki, tetap akan dipandang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Napi anda, Bapak Ibu? Zur aliman, ziarah orang alim. Jadi, teanjurkan pas tanggal 10 lemaq, tanggal jelo Selasa niki, Bapak Ibu, lalu lumbar ngaji, pelungguh. Tesuruq niki tanggal 10 niki, lalu ziarah. Ziarah jok Tuan Guru Suparman, jok ngan, napi aran niki, durian. "Assalamualaikum, Tuan Guru," bahasa niki. Ya. Sunah niki kan dianjurkan dalam agama niki tanggal 10 niki. Zur aliman. Lalu ziarah orang alim. Atau ndeq kesemel jauq napi-napi lalu ziarah niki jaq laguq ngaji bae. Ngaji itulah intinya. Lamun tuah ngaji mbe mauq pahale, mbe mauq pahale silaturahim, mbe mauq ilmu endah. Ilmu mauq, pahale ngaji mauq, pahale ziarah mauq, pahale silaturahim mauq, kata. Yang perlu leq niat, kata. Ya, ngaji niki jadi naraq mut lilaq, Bapak Ibu kan. Laguq lamun ziarah jok Tuan Guru naraq mut jauq jadi semel. Tok, tok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ampurayan, Tuan Guru mauq ziarah jok pelungguh." Laguq ndeq naraq jauq gule segresek, semel bae. Laguq lamun ngaji ndeq perlu jauq napi-napi. Ande dah nyumbang, mut nyumbang silaq, ndeq jadi masalah, ndeq naraq mut lilaq. Nah, ye mun ngaji jadi naraq rugi, Bapak Ibu. Jadi tanggal, napi endah? Waktahil. Napi aran waktahil? Tesuruq becelaq. Nah, sama mame niki. Celaq lemaq. Mun ndeq becelaq, mun ndeq bedoe celaq, mun ndeq bedoe celaq, Tuan Guru, spidol niki secoret. Coret siq spidol niki. Atau arang niki apus-apus muye siq coret. Arang-arang siq coret penenteng. Oh, papuq-papuq berembe adeq amaq-amaq becelaq sunat niki dianjurkan becelaq tanggal 10 niki. Laguq selapuq dengan kerem lah mame kake nye becelaq teparan baleq lo malik. Nah, dianjurkan Bapak Ibu. Tiang lamun waktu teleq Jawa laeq, waktu teleq Banten Bapak Ibu. Tiang jelas sendiri kiai tiang niki, lamun tanggal 1 Muharram, Muharram, tanggal 10 bulan Muharram ya mesti araq ones celaq niki. Becelaq beliau niki. Teleq langsung. Dianjurkan. Jadi lemaq becelaq nggih. Napi ane Bapak Ibu, ra'sul yatim mamsah. Lalu usap ulun anak yatim. Dan memang idup bahagia anak yatim ni selapuq mele jari anak yatim jari. Tetangga sendiri kanak kodeq Bapak Ibu. Mun teleq batur-batur tejauq, bareh tejauq, ngelining ngulih jauq kepeng penoq. Napi unin, aku kemele jari anak yatim unin. Ya Allah. Laguq dendeq piaq-piaq diri anak yatim bahaya. Niki kejadian leq Bodak, Tuan Guru Padli. Tekumpulang beliau base ibu-ibu saq bedoe bije anak yatim jauq jauq ke atas panggung. Jauq. Jauq tebeng napi amplop. Muaraq sopoq dengan inaq-inaq ndeq anak yatim masih irup bapaq. Mun jauq anakne jauq ke atas. Niki saya cerita niki jemaah majelis taklim sendiri. Dicerita. Mun jauq jauq ke atas Bapak Ibu mu, anak yatim ni masih, anak yatim masih. Tebeng amplop Bapak Ibu. Mu oleh-oleh inaq niki mu mundai semame wah mati. Dene coba-coba piaq anak jari anak yatim. Niki fakta niki terjadi di Bodak niki. Oleh-oleh sampai balik amaq niki semame mati Bapak Ibu. Tidak disangka-sangka kataballahu qadrah. Langsung ketika dia mengatakan anak yatim ini langsung mati amaq ni balik. Angke dendeq pura-pura kan. Untung tu lah mati semame ni kena tuan. Dendeq coba-coba jari anak yatim. Laguq maksud tiang niki kanak niki sampai maraq niki mun teleq batur tanggal 10 bulan Muharram macem linte jauq Masjid Agung, kantor bupati, setiap pejabat-pejabat niki minta sekian anak yatim, majelis taklim minta sekian anak yatim. Sehingga-sehingga batur niki melet, ya Allah, aku kemelet jari anak yatim ni. Kanak niki, niki karena tulus ikhlas milih jari anak yatim, milih bedoe kepeng kan. Karena artinya Bapak Ibu, tanggal 10 bulan Muharram, bahagiakanlah anak yatim. Lamun araq bedoe anak yatim niki, surut osap ulun. Wamsah ra'sal yatim, surut osap ulun. Napi kena niki pesenangan. Dede pas tanggal 10 niki, anak, ni laik, ni laik, ni, ni, ni. Dia main datang mun. Ah, tu laik berjorak, berjorak. Osap ulun beng kepeng anin senang. Inti niki menyenangkan anak ya. Wa kafilul yatama yaumal qiyamah kahatani yaumal. Mun langsung Rasulullah tempelkan. Orang yang menjadi kafil, menanggung anak yatim, membahagiakan anak yatim di dunia, maka seperti ini aku dengan dia di hari kiamat. Dia dekat dengan Allah, dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, alhamdulillah. Terus lain Bapak Ibu, qallim zufran. Tesuruh dena peleng kungkuq teh. Lemaq tanggal Selasa, belo jelo Selasa niki peleng kungkuq Bapak Ibu, bersihang. Dene ade belo-belo. Niki belo kungkuq jari apa nanya manyam. Ni leq Mesir, leq India araq bedoe kungkuq sampai 5 meter. Semakin sesiksa diri, Bapak Ibu, yang kembe bedoe kungkuq belo-belo. Dende anyaman, pelengan. Lebih-lebih lemaq jelo Selasa niki tersunatkan, dianjurkan memotong kuku. Berembe cara motong kuku? Ade lamun ime jaq tersunat, dianjurkan maraq niki. Telunjuk kiri, tengah, baru niki, baru niki. Nah, baru kanan kiri. Ande dibingung maq niki care. Lamun naen, leq kelingking yang kanan sampai kelingking yang kiri. Dari kanan ke kiri. Lamun ime maraq baru niki. Laguq ndeq tao bingung bembe serapar meh, silaq pokok sepelengan, silaq. Pokok sepelengan. Inti niki kita potong, nggih. Jadi niki keutamanya. Kemudian apa anda? Wa suratul ikhlasi qul alfan tasil. Lamun bau, lamun kayun, lamun kuat aja baca suratul ikhlas 1000 kali, Bapak Ibu. Jadi mulai tanggal 10 bulan Muharram. Berarti maghrib niki misalnya ada kredit satak maghrib, isya satak, subuh satak, zuhur satak, asar satak. Karena maghrib hijrah itu datang mulai maghribnya. Jadi 1000 jari. Mun bau jaq baye baca 1000 ye poroq niki. Qul huwallah, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Paling 20 menit selesai niki. Sesatak niki. Niki nggih. Alhamdulillah. Ada pertanyaan itu ah? Ini araq nggih? Nggih, niki akan Bapak Ibu. Demikian Bapak Ibu, saq tiang sampaikan singkatnya, napi saq tiang sampaikan mudah-mudahan tejam barokah siq Allah Subhanahu wa taala. Taut amalan, tican kekuatan, taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Mestilah kita sama-sama mengaminkan doa yang akan disampaikan oleh Kanda Mukarram Tuan Guru, Pak Tuan Guru Suparman, kepada beliau disilakan.